Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pu ta ningje longle arji dingpiklo. Alangli nelitum aphan la-an lo nangkanghon, non anta hedi ening along he. Alangli akanghon apotsi plengthup la. Ani Roblin hani lang un-e ahormu konatsi dolo ma pulo tangte lahelo jo. Amo hadak eson son ahormu klang pute, kopi ahormu lo. Ibon la, kithi binong pute hedi kali alam age. Tangte la yo de, chonghong dunlok lo yo. Chonghong prong lo kadok kave ta yo. So, hello family. Morning. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom lapen non vanglo pulo tangte. Pini Saturday. Pini Saturday. 25 lo bo. Oh. Anke vanglo pulo tangte ani Roblin aphan hedi mane kachipidai dunni dunni pulo. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pu ta ningje longle arji dingpiklo. Lasi nanglang un bom a-vlog abang de ho. Lapen alangli rengtik ako ta hedi enjoy pik lapen aning mepik lapen me-et alangli ajat ason puno hedi alangli la-an lo iliphan ining nangparong hedi. Non anta ining masi ane katini masi unsi un-e alangliphan la-an lo. Mating ke last lo kapidai. Ane ke theklongji ta. Theklongji ta lapen. Kethe lang pen ke. Pini helo last lo alangliphan. Ane me-an kipi arni lo pini ke. Malasi latum abang ke dunji pu ya le he. Mane abang ke dundelo hem ta jat ado, jat ado ma he. Ma latum nangsi dun chot po. Lapen nanglitum jongsi hedi alangli a-fan pulo tangte subscribe tekang tha lapen like tekang tha ti ho. Pi apotlo ma pulo tangte non la helo mati last lo mati. Pare avelo theklonglelo alangliphan ta lapen holo. Neli dun longle pusitame di la dun long mati. Ma labangsi ning samjin la. Lasi ha chomrong me le padodun pame kana. De. Vangder ong chet lo yo netum abang nang phone dedetlo. Ani Roblin aning oipik po bo. Athiri ta konatlo ne ki. Hang ta chinidunde netum ke. Non hala da hem si far dudam lo yo. Koson pone. Kapu yo. Lang, oh. Mulok bong dam arut ma? Oh. Mulok bong dam arut. Wah, kon lu uma, kiri ta. Aduh, tuh, tuh. Dah, cek. Guna. Mulok bong di. Neke pu la ha Jengkha dam arut bon pu ta. Kali. Kali di. To, dah, dun sera rang na ho. Kedir lo. Ko-an lo kebar e, ningse dak pen ho. An bai lo. Dak pen kone 6 baji ne, 7 baji ne dak dolo. Wah, chat pik bo. Chat, oh, mak ma men thoi lo mati. He. Netum abang hedi nanglengder pik an yo, lapen ani ta aning oipon pik po bo. Ha? Ino lo. Ja seta jokjedet po ke. Alam abang hedi nangchini undedet. Netum abang ta helopik lang mati, netum pen ta. Ma hala dak hem pen van abang ke 6 o'clock si vanpo, amatsi netum vanglo, non abang ke tarik no lo, non abang ke, ma nang phone dedetlo, lapu abang e, me thor thulok lo ani aphan he. Alangli nelitum aphan la-an lo nangkanghon, non anta hedi ening along he. Alangli akanghon apotsi plengthup la. Ke lapu hala sarpi atum, ani atum lo pulo tangte hedi ani Roblin aphan he, ha sining angsong pen akharjong phasi, anke sa biscuit lahai hedi kapacholo yo lapen apel angu lahai kapacholo. Ani Roblin hani lang un-e ahormu konatsi dolo ma pulo tangte lahelo yo. Lapen laso video abang hedi non ephrang si nangthan ponpo de kopi ahormu ma pulo tangte. Okay, don atum, pamo ho dak pen hedi. Ani along pen vang ejat et pen. Non abang ke ATM along dam pu jo. Pi akam lo ma pulo tangte, ale bolai pidam pu. Te mane itum la YouTuber atum det pen ta kachirung do mati di. Masi la aning kangsam pen. Masi aning kangsam pen ma hedi. Lahelo. Arleng do-an ave anta. Pen non abang ke olai pidampo, ahem hedi, konam kok po, puya lo. Lasi nanglang-an bom de ha. Ma ka olai dam pulo tangte la Sarlongbir Media yo. Olai dam pet po, dak group ya. So, don atum non abang hedi apoisa olai ejat elo yo, la kopi poisa pulo ma pulo tangte itum YouTuber atum hedi do-an yo, kachirung poisa lo. Non abang ke ani aphan thonam bo pulo de. Ani nangning arong ono de ho yo. Nangphan lo, nangthon po de. Da. Amen tok ejat elo yo, non abang lo tangte ahem hedi thonam kok on solo. Non abang ke ahem an hedi nangleng elo amat hala a-ik abang hedi vangve lang. Alam abang ke anu vet lo mati, lata anut kaprek han pidam ni ta avelo mati ya. Itum la, mati ta chirung si nangkethon. Aphu aphan la camera uthai sinang. Ha? Approve ha? Na, na, cholo mo ne send ko. Kalang. Photo thai click click ite, thai click click. Amat he sir. Mane iling karju duni pu abang ke lason lo. Amo hadak eson soni ahormu klang kote, kopi ahormu lo. Mane bang lo puji bang keklem tap ya. Ai ahormu si klang ya lo. Mane ini. Oma. Oma. Hala. Itum aphrang jong. Ini la ada itum thonam lo adim la chiri. Tua keluar yang den. Ini arlong bang si bap la puak yang. Itum puak yang sampai japhrang. Lo hala itulah dak pen rong pen kita matung hala ahem kindam dudum. So hem along hala dak kit hora adim along mata ipan pini buti arai lahai agamen thu ta ning longlo, ti arai si baru irai lo. Hala kitip ha. Hala jitu la den la wan ho kiri kilit ha. Kiri kilit pen laso aduar angden asun lik long. Pini buak keng ason lo, pini harlong bap kangchek. Ason lo. La, hala ani aphan si klem lo ma, lake di? Lason bang ta chipu thekthedetlo jo. Tame me thengno le klem lo, leader masi. Lahan lo, lahan lo chipu tang thekthedetlo sitame klem bang lim ta lata keme ke kalilo. Kalilo. Laso ahormu bang di. Kiri along anset lo ma. Kiri along anset lo. Kiri ke madu ta kiri pote madu ta chinilo mati. Chinilo. Hadak ke arnivang damji adim ta kalilo mati di. Hala. Ke jitu la mege thor adim along mata hala ta buti ipantang ason le. Tarpore ajitu la kedam atum mata angning anta amen thu si kelong lo ma anu bahini ke anu vang ta dolo. Ason. Thekthedetlo. Matong ni lahai bang ke. Lalo. So, don atum non abang hedi hem nangle ajat ele yo lapen. Lapen apamo hedi hala dak he ason dopik. Keklang he hala dak he. Hem me avo apithi tang to ho, ye voti ipum to ho hadak he keklang he. Ajat jat, lasi ithi binong bata hedi kali alam age. Jata. Tiktok do, boho do yo, nangvanpi olo. To, te pini a-vlogs bang la-an helo, mo next a-vlogs bang kachetong thu nang dei ho. Bye bye.